tutup itu logonya itu. Oh berat ya? Berarti Pak Gultom. Iya, iya, iya. Sip, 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 sip. Iya, oke, cukup, cukup. Iya, terima kasih. Hadiah. Kan pengen selfie juga ini, masuk mamanya lewat. BKP-nya, BKP-nya. Iya, ditutup dulu. Wes, terima kasih. Ya, mari, terima kasih. Berikutnya. Iya. Nah, ini buat mantap. Salamannya mana? Sip, tangannya di depan. Lama sih saya. Iya, sip. Kelihatan. Oke, terima kasih. Ya, terima kasih. Iya. Sip. Oke, terima kasih. Siap. Abadikan dulu ya, didokumentasikan. Ngadep ke sana Mas, ke depan. Iya. Senyum Mas. Nah, iya, mohon kepada Bapak Sigit untuk menyerahkan Grand Prize kedua. Ya. Alhamdulillah, hadiahnya lumayan. Iya. Kapan lagi foto bareng dengan Pak Dirut ya? Diberi hadiah lagi. Iya. Sip. Ini 1, 2. Wah, ini. Sip, terima kasih kepada Pak Sigit untuk menyerahkan dan hadiah. Iya. Iya, ada ke kamera. Iya. Dari cabang mana Mas? Ciputat Pak. Oh iya, dari cabang Ciputat. Iya. Terima kasih. Kuningan. Iya. Atas nama Pak Daryono, monggo diserahkan langsung oleh Bapak Dirut. Iya. Luar biasa. Iya. Monggo Bu Ida foto bareng Bu. Iya. Dipoto Bu Ida, silakan Bu Ida. Oh siap. Bu Ida pemandangan. Baik, lomba mancing pada siang hari ini alhamdulillah sudah berhasil kita dapatkan 3 pemenang. Pemenang 1, 2, dan 3 dengan berat masing-masing yang sudah ada di kami. Berlagi. Ketiga dengan berat total 11,9 kg berhasil diraih oleh Bapak Mat Sani dari kantor pusat. Iya. Selamat ya untuk Pak Mat Sani. Hadiahnya nanti. Ya, hadiahnya nanti. Bukan mancing dia. Untuk pemenang kedua dengan berat total 18,2 kg. Saudara Totok dari BSD. Iya, Pak Totok dari BSD berhasil meraih juara kedua dengan berat pancingan total 18,2 kg. Nah, ini yang ketiga adalah ini nulisnya BSD ya. BSP. Ya, ternyata ini bukan dari BSD, tapi dari Bina Sentra Putra. Mohon maaf, karena Lupa dia. iya dari Bina Sentra Putra, Bapak Toto. Bina Sentra Purna. Oke. Ya, pemenang pertama dengan berat 19,8 kg. Ya, tadi ini juga yang berhasil mendapatkan ikan terberat dan terbesar yang diperoleh 9 kg ya. Ini diperoleh Bapak Adi dari Cibubur. Iya. Jadi sekali lagi kami ucapkan selamat kepada pemenang 1, 2, dan 3 yang telah kita sampaikan. Secara keseluruhan tentunya kami dari panitia dari kantor pusat BKP tentunya mengucapkan terima kasih atas kehadirannya, atas partisipasinya pada siang hari ini untuk mengikuti lomba mancing BKP. Dan kami juga mohon maaf yang sebesar-besarnya bila mana di dalam kami menyiapkan segala sesuatunya, baik tempat, sambutan maupun
makanan yang disediakan kurang bisa memenuhi Berapa kilo? selera Anda semua. Tentunya kami sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Yang ya, kepada Pak Agung dan Bapak Sigit mohon untuk foto bersama para pemenang. Iya, hadiah ketiga akan nanti diserahkan oleh Ibu Farida, hadiah kedua nanti akan diserahkan oleh Bapak Agung Sigit, dan hadiah pertama nanti mohon kepada Bapak M. Sigit Minto Warno untuk menyerahkan hadiahnya. Baik, untuk hadiah ketiga diperoleh Bapak Matsani dari kantor pusat. Iya, hadiah diserahkan oleh Ibu Farida Likur. Iya, selamat Bapak Matsani pemenangnya. Iya. Oke. Agung Sigit. Iya. Selamat. Iya. Nah, foto bersama lagi. Monggo. Ini benar-benar mancing mania ini. Hasilnya ini satu pancing. Tibalah kepada pemenang yang pertama, juara pertama, yaitu Bapak Adi dari Cibubur. Pak Adi dari Cibubur. Iya. Ini Pak Adi juga yang berhasil. Iya, juara satu. Hadiah diserahkan langsung oleh Bapak Dirya Pratama. Hadiah sudah diserahkan. Iya, selamat untuk Pak Adi. Kita foto bersama dulu. Iya. Pihak BKP, Pak. When it's just you, well, times can be tough.